Horas, horas, horas. Salam jumpa di YouTube Sandi Liber Pakpahan. Terima kasih. Ia suhi ampang na opat on, on ma sada ugasan ni halak Batak na pinungka ni ompunta na parjolo i, na dipangke tu angka ulaon paradaton dohot di angka kehidupan sehari-hari. Ampang i adong opat suhi-suhina, adong opat sudutna. On ma na gabe pengikat mangarahut. Molo ampang on diibarathon do on, on ma surut i. Suhi-suhina on ma, on ma suhi ni ampang na opat i. On ma na menyokong asa gabe boi tegak berdiri ampang on, asa boi denggan surut on di ulaonna. Jadi suhi ampang na opat on, molo di ulaon unjuk adong dua. I ma suhi ampang na opat ni paranak, na parjolo i ma pamarai. Pamarai on i ma bapatua manang amanguda ni pangoli. On ma pamarai. Na paduahon simandokkon. On ma haha anggi ni pangoli. Hahana pe boi, anggina pe boi. Na patoluhon i ma siunti ampang. Siunti ampang i ma namboru ni pangoli. Alai molo di partingkian on na somal niparrohahon, niulahon di kota Medan on. Molo siunti ampang on iboto ni pangoli nama. Alai anggo adat na joloan i namboruna do na gabe siunti ampang. Na paopathon i ma boru, iboto ni pangoli. Songon i ma molo suhi ampang ni opat ni paranak. Laho ma hita muse suhi ampang na paduahon, i ma suhi ampang ni parboru. Na parjolo i ma sijalo bara. Sijalo bara on ma amangtua manang amanguda ni siboru muli. Na paduahon simolohon, on ma iboto ni siboru muli, iboto ni na muli, i ma simolohon. Na patoluhon i ma sijalo upa tulang manang tulang ni siboru muli. Na paopathon i ma pariban, kakak ni siboru muli manang anggina, pokokna naung berkeluarga ma. On ma suhi ampang ni paranak dohot suhi ampang ni parboru. Jala maralo-alo do on, masitariparan. Isarana nangkiningan suhi ampang ni paranak i ma pamarai, on ma na bertanggung jawab pasahathon tu suhi ampang ni parboru, i ma sijalo bara. Molo na jolo torombo sabara inna laho pasahatonna tu sijalo bara, sian pamarai ma i tusi. Songon i do nang suhi ampang ni paranak nangkiningan simandokkon, on ma na bertanggung jawab laho mangalean jambar na gok i ma tu simolohon, simolohon manang iboto ni siboru muli, i ma poda manang horbo, laho pasahaton ni simandokkon tu simolohon. Songon i do nangkiningan i ma suhi ampang ni opat ni paranak, i ma siunti ampang, bertanggung jawab ma on laho mangalehon tu sijalo upa tulang manang tulang ni siboru muli, i ma ringgit, laho pasahatonna ma tu sijalo upa tulang, i ma tulang ni siboru muli. Na paopathon i ma boru, bertanggung jawab ma mangalean rupia, hepeng, ringgit tu pariban ni siboru muli. Tarsongon i ma tugas masing-masing, adong tanggung jawab. Jadi aha do maknana suhi ampang na opat di paranak? Na opat on ma sebagai panggugui, manggohi sinamot, bertanggung jawab ma on di angka harugian. Na opat on ma mempertanggungjawabhon sude angka harugian. Ndang manumpahi halak on na opat on, manggugui, manggohi. Halak na opat on ma pamarai, simandokkon, siunti ampang, boru, on ma na bertanggung jawab di sude, molo tung adong angka harugian, on ma bertanggung jawab sepenuhna di ulaon i. Jadi molo di parboru, alak on na opat ma sebagai manjalo jambar na gok. Alak on ma na sidapot jambar na gok sebagai saksi naung dipahuta nasida boruna. Jadi taringot di aha do filosofina, aha do maknana suhi ampang na opat. Adong pandohan ni umpama ni halak Batak. Martapuk bulung, marbona sangkalan. Marnata na sumolhot, marnampuna do angka ugasan. Di ulaon ni halak Batak naeng tangkas di angka parhundul, di angka parjongjong, di angka uduran, molo jumpa sada ulaon. Alai anggo di partingkian nuaeng ndang begitu tangkas be. Holan simbolisna ma suhi ampang na opat i. Ndang haru begitu formil. Molo tabereng ma nuaeng on di ulaon unjuk di kota-kota besar, manang di hami on ma jo di Medan on, olo do binereng ulos pamarai, nga disorpi. Isarana nga disorpi. Ndang ro pamarai. Siunti ampang inna, hape ndang ro, disorpi. Manang idok muse ibaratna paribanna, namboruna, ndang ro. I ma molo di partingkian nuaeng on ndang begitu formil. Ai anggo na parjolo i tangkas-tangkas do sude i. Ingkon itodo suhut do, ise do na gabe pamarai, ise do na gabe simandokkon, ise do na gabe siunti ampang. Tangkas-tangkas do i da, ala balga-balga do tanggung jawab ni sude i. Alai anggo di partingkian nuaeng ndang begitu tangkas be. Holan simbolisna ma, holan manjalo ulos nama. Songon i do nang di parboru. Suhut parboru pe dijalo sinamot rambu pinudun. Pungu sude. Nga disi be isarana jambar ni sijalo bara, jambar ni simolohon, jambar ni pariban, upa tulang. Sipata do hasuhuton on manang parboru on. Ndang dipasahat i ma jambar ni sebagai pariban tu kakak ni, ala ise boruna, ndang dipasahat. Songon i nang tu simolohon, ala ibotona, bo anakna do, anak ni parboru, ndang dipasahat. Jadi gabe angka naposo di partingkian nuaeng on jotjot bingung, ala praktekna nunga masibana-bana be, ndang hot be di pardalan ni adat i. Jadi songon i ma jo di angka amanta raja nang tu soripada, molo tung adong angka na hurang lobi, rap hita paunehon amang raja i nang soripada.